An bhfuil cúpla focail agat, nó an bhfuil tú líofa? Well, I'd like to tell you about a very special group trip I'm organising go dtí an Spáin I mí lúnasa. Siúla míad 150 km ar an Camino de Santiago. Agus an rud uhuail faoin tros seo, and the unique thing about this trip is it'll all be done through the Irish language. Ballóimí le chéile ag an airport in Santiago de Compostela, and we'll go together on a bus le chéile to our starting point. Be míad ag siúil ag cainte sa córá agus spéidir ag canna ar feadh 5 lá. Cé atá chláirithe? Well, tá meascán mór ar an liste. Tá tosaitheoirí ann, agus tá daoine ó cheantar Gaeltachta ann. Tá ábhránaithe, rincóirí, ceoltóirí, beidh slua iontach againn. Beidh lá saor againn in Santiago de Compostela ar an lá deireanach. Agus buailfimid le daoine áitiúil le Gaeilge líofa agus tuairfidh sí trosdúing den chathair. Buach faointe eile ná go mbeidh míad ar an Path of Totality ar an dara lá déag de bhí lúnasa agus feicimid na cíimiid orú na gréine the solar eclipse. An fáilte is fiche rót agus mar a deir an seanachil bíonn siúlach scéalach.